Lefkoşa Türk Belediyesi şehrin altyapısıyla ilgili çalışmalara devam ediyor. Lefkoşa Türk Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre bu kapsamda geçen günlerde ihale sözleşmesi imzalanan kaldırım ve yağmur suyu yapım işleri projesi çalışmaları başladı. Lefkoşa Türk Belediyesi'nin öz kaynaklarından karşılanacak olan proje çalışmalarıyla şehrin 16 farklı noktasındaki altyapı sorunlarının çözümlenmesi hedefleniyor. Altyapı çalışmaları 90 takvim gününde tamamlanacak. Aralıksız olarak sürdürülecek olan altyapı çalışmalarına Şehit Önay Mehmet Ali Sokak'ta başlandı.